¿Y si el único GPS de 1588 estuviera en tus manos? Estás con la Armada Española, enviada por Felipe II contra Inglaterra. En la pantalla ves la ruta perfecta, rodear Escocia e Irlanda y volver a España. Pero los capitanes no confían en una caja luminosa. Muchos barcos ya vienen dañados tras los combates en el Canal de la Mancha y los brulotes ingleses en Gravelinas. Tu punto azul avanza, la flota no. Faltan anclas, falta agua, falta comida. Las corrientes empujan, el viento decide por todos. El duque de Medina Sidonia manda una armada enorme, pero dispersa, cansada y sin puertos seguros. Luego llegan las tormentas del Atlántico Norte. Irlanda aparece en el mapa, también las rocas. El GPS te dice exactamente dónde estás. La historia te recuerda algo peor. Saber la posición no sirve si no puedes gobernar el mar.